Awi ròng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chv̀ngma. Dvni rá tiqkvt tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 9 to 18 ciq kèní 26 ciq hø shvngbe tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yerú angcè mè dvbvnò we. Kàyarì Yesuí angmaq svng shǿn mvnò dvgvp júrøt chø̀m øpshú tiq pè dì ráì nø ang mv́rdv̀m ø kvngøpshì noqò sórí ngàcè mè nø vkvtni shìá mì. Nà èdi ra nø nà wur ang mvdv̀m èhapshì kvt nø ang zun lunge a lòe. Wervt Yesu tvng búng nø ang koqcv́nrì nvng tiqdø wepè mèpvng cv̄n bǿà. Shvwi vyø̄ nø 12 nøng zā daqì we svmaré tiq mè nø ang mèpvng lvp kèní dì ráì weí ang mvdv̀m belaq dung mvtú svng shøpmòe. Kadø íe wàní ang nø ang nøt taq ngàí ang belaq svng shøpwa shøpmònøng gø ngà bv̀n lunge wa kv́me. Iwe Yesu wur poshì nø wemè svng yv̀ng bǿà kvt angí ngàcè mèá shaqshaq wa èvl nà kv́mnøtí nà svng dvzøm bǿà a lòe. Svmaré mè nø welvngni zø̀má mì. Yesu nø øpshú wepè chø̀m svng tuq ráì kvt bìnshú møtrì nvng vsvng luksuk vhaqshì daq we svng yv̀ng bǿà kvt angí èrv̀lshìnøng pàwá wàní svmaré mè nø shì we mø̀í yøp we lè íe a lòe. Wervt angmaq nø ang svng zèlshì nø vhø̄òe. Inìgø vsvng luksukrì svng rvlshì dvzv́l bǿà dvngí ang gùngá mì nø wemè wul zø̀m bǿà nìnø cv̀mré mè zun lúngì. Wekvt shv̀ngkà welòng nø wemúng múngkøp svng vshv̀rá mì. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng.